sonnait à M. Lamothe Levaillère sur la mort de son fils. Aux larmes, Levaillère, laisse tes yeux ouverts. Ton deuil est raisonnable, encore qu'il soit extrême. Et lorsque pour toujours on perd ce que tu perds, la sagesse, crois-moi, peut pleurer elle-même. On se propose à tort sans préceptes divers pour vouloir, d'un œil sec, voir mourir ce qu'on aime. L'effort en est barbare aux yeux de l'univers et c'est brutalité plus que vertu suprême. On sait bien que les pleurs ne ramèneront pas ce cher fils que t'enlève un imprévu trépas. Mais la perte par là n'en est pas moins cruelle. Ses vertus de chacun le faisaient révérer. Il avait le cœur grand, l'esprit beau, l'âme belle, et ce sont des sujets à toujours le pleurer.